Ацы азы рауагъдон балмӕ йӕ организацигӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой иу мӕй размӕ ӕмӕ сӕ фӕнд уыд ацы аз скъола кастфӕуджытӕн ӕцӕг бӕрӕгбон саразын, цӕмӕй йӕ сӕ зӕрдыл бадарой бирӕ азты. Ацы хъуыддӕгтӕм рӕвдз сты нӕ горӕты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ ӕмӕ та сын ацы хатт дӕр бантыст нӕ фӕсивӕдӕн ӕцӕг бӕрӕгбон саразын. Рауагъдон бал нӕ горӕты иууыл рӕсугъддӕр бынат, театралон фӕзуаты ауадзын ссис традицион. Бӕрӕгбон ӕнӕ уазджытӕй нӕ фидауы. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕй дарддӕр уым хайад райсынц Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ, уӕлдайдӕр популярон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ адӕмы уарзон артисттӕ. Иуыл зӕрдӕмӕхъаргӕ та уый вӕййы, ӕмӕ нӕ рауагъдонтӕ сырхдарускал рӕсугъд фӕлыстӕй куы рацӕуынц. В этом году в школе 29 выпускников. Среди них 4 отличника и 13 ударников учебы. Победители республиканских научных конференций, победители творческих фестивалей и конкурсов песни и танца, спортсмены, победители школьных и республиканских мероприятий. Сӕрмагондӕй ацы аз рауагъдонтӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕг Бибылты Анатоли, Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан, ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ уазӕг Мӕскуыйы Федерацийы Федералон Советӕй. Уважаемые преподаватели и, конечно же, выпускники, я поздравляю с этим очень значимым днем вашей жизни, с выпускным днем. Это день радостный и, скажем честно, определенный, определенно грустный, грустный. Потому что в этот день заканчивается ваше детство и начинается взрослая жизнь. В этот очень значимый для вас день я, конечно же, хочу вас поздравить прежде всего с праздником, пожелать вам счастья и удачи в этой жизни. Хочу, чтобы вы любили свою родину, свою отечество, свое отечество, чтобы на вашу жизнь, на вашу долю выпали только мирные годы. Президент йӕ арфӕйы банысан кодта, абон рауагъдонтыл фидӕны стыр ӕмӕ бӕрнон хӕстӕ кӕй ис. Алчидӕр сӕ цы професси равзӕрста, уым хорз специалист куы рацӕуа, уӕд нӕ республикӕйы сомбон уыдзӕн ӕнтыстджын. Все мы, начиная от ваших родителей, учителей, здесь собравшийся народ, те, которые стоят здесь на трибуне, все мы от вас ждем успехов, успехов в том жизненном пути, который каждый из вас выбрал. Что путь каждого из вас будет широким, путь каждого из вас принесет народу Южной Осетии много ярких имен и фамилий. Уверен, что каждый из вас будет стремиться достигать высоты жизненных целей. Где бы вы ни были, чем бы вы ни занимались, как бы жизнь ни распорядилась, вы должны всегда с гордостью говорить, мы родились в Южной Осетии, мы не должны подвести народ Южной Осетии. Абонӕй фӕстӕмӕ нӕ рауагъдонтӕн сӕ цард райдыдта ног дуг, фӕсте аззадысты сӕ царды иууыл рӕсугъддӕр ӕмӕ амондджындӕр азтӕ. Айзӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг, уыимӕ радтой рауагъдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ныр уыдонӕй алчидӕр слӕудзӕн царды йӕ равзаргӕ фӕндагыл. Театралон фӕзуаты сценӕйыл мадзалы организатортӕ ӕрӕмбырд кодтой нӕ республикӕйы популярондӕр зарӕггӕнджыты ӕмӕ арӕхстджындӕр сфӕлдыстадон коллективты. Сценӕйыл ма ралӕууыд ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта сочиаг музыкалон къорд Ice Band, стӕй мӕскуыйаг зындгонд диджей Паша Кириллов дӕр. Двигаемся активнее! You drive slow, you drive slow, you make me feel so crazy. Ӕртӕ сахаты театралон фӕзуаты уагъд цыдис рауагъдон балы бӕрӕгбон. Концертон программӕйы фӕстӕ зноны скъоладзаутӕ адарддӕр кодтой сӕ хъӕлдзӕг мадзал. Плитьяна Усаты Заур, Къусраты Тамерлан, информацийы рауагъдабон.